Gaeilge gan Stró Lower Level Intermediate Aonad 2 Comhrá A Déanann Sorcha agus a comhghléasaí nua Jill a dtaighde a phlé le linn am sosa san obair. Sorcha, An bhfuil do thuismitheoirí fós beo? Jill, Tá mo mháthair beo ach fuair m'athair bás nuair a bhí mé 18 mbliana d'aois. Sorcha, Caithfidh go raibh sé sin an-deacair. Cé mhéad deartháir agus deirfiúr atá agat? Jill, Tá deartháir amháin agam agus beirt deirfiúracha. Sorcha, An bhfuil siad níos óga nó níos sine ná tú? Jill, Is mise an dara duine is sine. Tá mo dheartháir, Steve, 2 bhliain níos sine ná mé agus tá mo dheirfiúracha níos óga. Sorcha, Tá Steve ar comhaois liom féin, mar sin? Jill, Tá, ach níl sé ar fáil. Tá sé geallta le bliain anuas agus go mór i ngrá le Ciara.